Arni kangsam abirta kelang rap do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen arni kangsam akemi akardom pajir-iklo, kardom. Non arni kangsam abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi langpon-ik sinang. Karbi Lammet Amei Nihang Dhonsiri Longri Amei atum pen arpu chepek pon amei mesen pen pajun pon. Jirikindeng havar along tomon arve kethe ajap ongdung hemrit nahokdun lapen arta ningkan phli oso areng hu kesodun. Rongkapathar LP School along luthanbang Cornelian Sikindu aphan irui chokdet aphi ta thekpon longledet. Non birta angton pen puthot langpon-ik sinang. Karbi Lammet Amei Nihang Dhonsiri Aru Amei atum pen arpu chelar amei padopon. Karbi Lammet Amei Nihang Dhonsiri Longri Amei ameiphu Tesor Terang pensi mei chepahemphu pon. Konchunbang Samphri Kimi Phangcho pensi mei kephat alamthe jaipon. Bangso amei along seme Karbi Lammet Amei Nihang Dhonsiri Longri Amei keparlopon Karbi Lammet Amei Aru atum anta chetongdun. Bangso amei along pen seme Karbi Lammet Amei Nihang Dhonsiri Longri Amei keklem kedam aphuthak seme chethan chimum pon. Lapen ke arpu kechelar amei along pen kachetongdun arat atum pen chethar pen Karbi Lammet Amei Nihang Dhonsiri Amei 2026 lapen 2028 aningkan apharman kachari ponji aphan ameiphu Williams Singnar, dun ameiphu Samphri Kimi Phangcho, dun ameiphu Juliram Timung, chunbang Rupsing Tokbi, rap chunbang Klengbor Bey, asot Rongphar, dihin ribang Babram Rongpi, saihem chunbang Trison Lekthip, bidisar Tehesor Terang, Sarat Chandra Bey, Ramsing Terang atum aphansi ingvai ponlo. Thot kangdang amei abangke non kevangji Aru niphai 9 arnisi padopon thuji pusi labangso amei along seme cheparai pon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. West Karbi Anglong lakha 9 Amreng MAC constituency keparlopon Jirikindeng ahavar along kedamtang Jangmipo niphai 15 arni tomon arve kethepik ajok pensi labangso ahavar keparlopon angkang Karong Bey arong, Jirikindeng Ronghang arong, Taskai arong along ongdung hemrit kanahokdun. Labangso ahavar along tomon arve kethe atum ongdung hemrit kanahokdun arat atum pen seme sok sang pe ri angton mata hingdundun thailo. Alanglitum non abangke kecho muve kejun muve kesi kesung thektiklo. Ada tomon kethe amat pina an ahem nahokdunlo. Pen neli aphanta oso aphanta arak anyok si kebaplo, kesan kesanlo, lapen sok sang anta champlaklo, hem ta lepenlo. Nangli men kosonlo? Neli men ke Kangbra Kro. Kangbra Kro. Kedo ke Thaska. Thaska. Jormo Jirikindeng. Karbi Anglong kachari kethe keding atum aphan kopine nangli ahin pen kerap chohangji sondom? Ne kachorap chohangji ne kosonlo, baidu atum aphanta chorap chohangji ne la oso abang si chelang avarsai aphan sapso baksta nangpajirun tha kosonsi kachiningri pon. Nangli sopo men koson ilo? Sarkangthe Kro. Arta ko-an bak dopo? Ningkan 4. Ningkan 4. Labangso tomon kethe apor ahut seme Kangbra Kro ahem atum pen seme arta ningkan 14 oso atum aphan seme hem arlo labangso tomon arve pen kepachongdam ahut labangso ahem along seme kekrepdun phit ajok pensi labangso oso aphan seme bap pon hetlo. Aphi tebok terai arat atum pen cherap cherapdun pensi labangso oso aphanta pajokdunlo. Bonta labangso oso non abangke ahing tangrak pen areng hu keso seme dokoklo. Lasi labangso oso aphan non abangke Guwahati rongsopi an keso chelangdamji aphan alanglitum kesung thektiklo. Lasi labangso oso aphan keso chelangdam along seme Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ding ta nangrap vek tha pusi Kangbra Kro pen chiningri pon. Mukoilom pen Melgepson Tokbi, Karbi Longri Abirta. 73 house pen ke akeme ke don thom ne, don ni, la-ansi akeme kedo chotlo. Mal arong amen ke? Arong amen ke Thaskai. Thaskai. Lapen neli men ke Bolongki Ingti. Neli hem amat ta thengpi si kebaplo. Labangso tomon kethe ahut ko ason areng keso pine dolo ma? Oh, areng keso aphai ke, ene ke ongdung ke ave. Sita mane kainjur nai ke la Kro hem. Jetli Kro pu asopo. Alangli bang mate dak Jirikindeng hospital along pen mata un-e along apreksi kepon nangji pu ansi pulo. Oso amen kosonlo pachini ma? Sarkangthir. Sarkangthir. Ningkan ko-an bak do pa oso ke? Oso arta ke ningkan 4. Ansi dola. Oso arta. Amatsi kedo ke asar ala aphi pen pensi pu kedo ra pulo. Ama hem Temon vanglo. Anke sarpi pen so so si kedo mati. Amatsi ale Temon kethe along ke kapajokdunji aphan. Ili sitame sarpi dai nang ili sita pajokdun ne. An Temon kethe si kevang. Son kopi kosonsi labangso hem pini kiru longpo pulo nangli chethan dun-ikji ma? Po, mo pen Temon pensi ru-ilo di. Nangli men koson ne di? Kachai Beypi. Kachai Beypi. Nangli rong amen ke? Tan Rongbe lo. Tan Rongbe di. Tan Rongbe alongsi do lo. Nangli hem, nangli chor amen ke koson ne di? Sarthe Teron. Sarthe Teron. Oh, la veranda abang ke pumasi avedetlo di, ru rai khangjanglo di. Oh, to, to. Lumbajong Block keparlopon Kathalguri Nepali Basti along Ronggapathar LPS School along TET pen kepass dun abangphu abang lo kethan abang kedamtang Jangmipo niphai 9 arni Assam Assembly kilik ahut Rongmongve Sector lakha 9 polling stations Sarpo Kathar LPS School along polling officer arpu kedengbom apon ahut bonsitame kedamtang Jangmipo niphai 9 rat atum pen vote kejokji aphrang Kornila Sikindu aphan thekpon longledetlo. Raikom saikhi atum pen kri tarle basai dengponlo. Bonsitame pini arni anta thekpon longlelang. Lapen ke All Assam Adivasi Student Association Karbi Anglong District Unit abitung atum pen sitame adim aklong an humri namsi ketarle basai dengponlo. সেইটো হ'ব, চব চালো। নাই, ছাৰ, অলপমান আমি সোমাম বুলি ভাবিছোঁ মানে, সেইটো মানে পাৰিব, আমি এনেই চালোঁ, আপোনালোকেও চাব পাৰিব। সেইখিনি আমি গোটেই চালোঁ, ডাউনষ্ট্ৰীম আমি গোটেইখিনি চালোঁ, গোটেই মানুহবিলাকক জনাই দিয়া হ'ল চবকে। কোনোবাই আজিলৈকেতো দেখিলে হয় ন, সিহঁতিতো সদায় বাঁহ কাটে, সদায় জংঘলত সোমায়। তো চবকে জনাই থোৱা আছে। মোৰটোতো এতিয়া মানে এনেকুৱা ফিল হৈছে, যদি বাই চান্স কেনেবাকৈ পৰি চিজাৰ চিজাৰ আহি ক'ৰবাত এই ঘন জংঘলত সোমাই গ'ল যদি বেলেগ কথা, কিন্তু নহ'লেতো ইয়াতে থাকিব নালাগে, এনেকুৱা ফিল হৈছে। 100% বুলি নকওঁ, কিন্তু এনেকুৱা ফিল হৈছে। পায়খানা ঘৰত ছাৰ কি সমস্যা আছে ন? পায়খানা কৰাটো আপোনাৰ অকণমান আগলৈ আছে। আগলৈ আছিলে ন? Bonsitame irui pardet aphi sitame labangso abangphu aphan thekpon longlelang. Lasi raikom saikhi atum pen labangso aputhak prapjin pen ketarlip asai dengponsi labangso kangbodet abangphu aphan prapjin pen palongvek nangji. Kali pudangte sai jokje pen ahing tangrak pen kachesong asai dengpon nangkok pusi All Assam Adivasi Student Associations atum pen sodak pen pachinipon. জোহাৰ। আছা কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি হৈ আমি আজি যি কাৰ্যসূচী লৈ আমি আহিছিলোঁ আৰু যি কৰ্ণুলছ কেন্দ্ৰ, সেই 9 তাৰিখৰ পৰা সন্ধানহীন হৈ আছে আৰু আমি DC ছাৰকো জনালোঁ আৰু তেখেতেও আমাক যি ক'লে নেকি আমিও অৱগত আৰু আমিও বিচাৰিবলৈ আমি দায়িত্ব লৈছোঁ বুলি কৈছিলে, কিন্তু আজিলৈকে আমি পোৱা নাই। সেইকাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং জিলা কমিটি হৈ তথা অল আছাম আদিবাসী ছাত্ৰ সন্থা হৈ আমি DC ছাৰক জনাইছোঁ, যাতে যেন এই আমাৰ মানুহজন যেনেকা আনিছিলে তেনেকা আমি পাম বুলি আশা কৰিছোঁ। নহ'লে আমি গোটেই অসমত তথা কাৰ্বি আংলঙত আমি জংগ কিবা এটা আন্দোলন আমি কৰিবৰ কাৰণে বাধ্য হ'ম। ধন্যবাদ। নমস্কাৰ, জোহাৰ। আজি আমি আহিছিলোঁ ৰংমংবে থানাৰ অন্তৰ্গত। যোৱা ইংৰাজী 9 তাৰিখ ইলেকশ্যনৰ সময়ত আমাৰ টেট শিক্ষক এজন আদিবাসী কৰ্ণুলছ কেন্দ্ৰ, তেওঁ আজিলৈকে তেখেতক মানে বিচাৰি পোৱা নাই। সেয়েহে যোৱাকালি আমি কাৰ্বি আংলং DC আৰু SSP আমি এখন মেমৰেণ্ডাম দিছিলোঁ যে আমি পুলিচ আৰু আছা হৈ কিনে এটা জইণ্ট অপাৰেশ্যন কৰিম বুলি কৈ কিনে, সেয়ে আমি আজি আহিলোঁ। আহি কিনে আমি প্ৰায় 7 কিলোমিটাৰমান ভিতৰত পাহাৰত গ'লোঁ, ছাৰ্ভে কৰিলোঁ, এতিয়ালৈকে তেখেতৰ কোনো সন্ধান আমি বিচাৰি পোৱা নাই। তাৰ লগতো আমি আহি কিনে চালোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ বোকাজান SDPO আছিলে, CRPFৰ জৱান কেইজনমান আহিছিলে আৰু তেওঁলোকেও ড্ৰোনত বিচাৰিলে, তেখেতক পোৱা নাই। আৰু আগামী আমি এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে এতিয়ালৈকে তেখেতৰ কোনো, স্পেচিয়েলি আমি DC ছাৰক ক'ব বিচাৰোঁ যে এতিয়ালৈকে কোনো তেখেতৰ খা খবৰ পোৱা নাই। আগন্তুক 3 দিনৰ ভিতৰতে শ্ৰী কৰ্ণুলছ কেন্দ্ৰ ডাঙৰীয়াক যদি বিচাৰি নোলায়, তেনেহ'লে আমি কাৰ্বি আংলঙত বহুত ডাঙৰ এটা ধাৰণা কৰিবলৈ সাজু হ'ম। 4 দিনৰ সময়সীমা আমি বান্ধি দিছোঁ। এই 4 দিনৰ ভিতৰত যদি তেখেতক যদি বিচাৰি নোলায়, তেনেহ'লে আমি বহুত ডাঙৰ এটা ধাৰণা কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। ধন্যবাদ। Pini arni kangsam abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.